Эбээ, бу кимий? Кэпсээриий. Бу эн оннуйан доҕотторуҥ дуо? Ээ, былыргы да хаартыска. Көрүҥ, бу орто көмөн турабын. Эн олус кыһыабайгын. Мин туспар чугас доҕорум Алексей, биһиги бииргэ үөрэммиппит, класспытыгар саамай күүстээх уол этэ. Аттыгар кимий? Кини доҕор кыыһа дуо? Ити Леночка, ыаллыы олорбуппут. Лешалаах Лена бэйэ-бэйэлэрин олус күүскэ таптыыллара. Самнылаах да уол. Боксер, суох каратист. Саша футболист этэ, үөрэҕэр мөлтөх, ол эрэн үчүгэйдик оонньуура, ким да кини курдук үчүгэйдик оонньообот этэ. Бу кыргыттар бартылыылар быһылаах. Үүт-үкчүлүүрү курдук. Оннук Катя уонна Соня балтылыылар, кыра эрдэхтэриттэн иилээх этилэр, барытын бииргэ оҥороллоро, мин ардыгар иҥсэрэ саныыр этим. Билигин кинилэр ханна баалларый, билсэҕит дуо? Алексей Леналыын ыал буолбуттара, дьоллоохтук олороллор, оҕолорун улаатыннарбыттара, билигин сиэннэрин көрөллөр. Катялаах Соня медицинскэй университеты бүтэрбиттэрэ, иккиэн биир балыыһаҕа үлэлии киирбиттэрэ, үчүгэй быраастар. Саша биллэн турар спорка киирбитэ, баҕарбытын курдук элбэҕи ситиспитэ. Тугун үчүгэйэй? Кинилэр кинилэри барыларын ыалдьыттартан Сөп, Оҕолор, аһыы кэлиҥ. сөп, чэһиги аһыы барыҥ, төрөппүттэргэ көмөлөһүҥ. Сэрии буолбатаҕа буоллар, барыта инник итинник буолуо этэ. Ол сыл биһиги оскуоланы бүтэрбиппит, тиһэх чуорааммыт үчүгэйдик да ааспыта. Онтон сэрии туох буолбутун истибиппит. Бастакыннаан Лена өлбүтэ. Алешаҕа улахан охсуу этэ. Балтылыылар утуу собур өлбүттэрэ, билигин кэккэлэһэ көмүллэ сыталлар. Саша бааһыран баран өрүттүбэккэ госпитальга өлбүтэ. Леша доҕотторун уонна тапталлааҕын иэстээн түһэр дылы олорбута. Кыргыспыта, кыайыыга кыратык тиийбэккэ төрдүнтэн сыл бүтэһигэр өлбүтэ. Мин эрэ соҕотох хаалбытым. Эһиги олорботох олохпутун мин олоробун, доҕотторуом. Эһигини дойдугут хаһан да умнуо суоҕа.